Enyimaho tukakworeka emboozi abatuura omu tauni ya Rushere barikwetomboitera emituumo ya kasasiro eyabaire erengyesereize. Kati sayizi ye neesobora ogwo omuuka ogurya? Corruption niyo erikuremesa ekintu ekyo. Mbwenu tukabaire nitushaba kanso ebisasiro ebyabirugyeho bate omu kifo kyayo. Mbwenu hati Tauni Kanso omuringo gw'okukyendeeza kasasiro eteireho omuhiigo ogw'okubinga abantu boona abarikushuuburira ahagati omu tauni okuza omu katare ka boona. Turonde akaju muboneze muze omu katare tukore abantu kubakumanya ngu akatare nikamwe emotoka zoona niziba niziza nkahi omu katare state house ekaba etakushopinga omu katare mbwenu hati neshopinga hati neshopinga so niinyenda kubashaba ngu itwe nka town council twikirizana naimwe n'abebembezi baitu abari aha twabahereza okwezi kumwe muze omu katare mbwenu mwatandika kukorera okwo okwezi okwo mukore ebirikukora byona kibanza ky'okubanza muze omu katare. Enyaanya, obutunguru ebyo ebirikujunda kutundurwa omu maduuka. Oshanga omuntu aine sitooka y'ebindi kwonka kandi atairemu n'ebyo. Hati enyaanya kuzikusya kuba zihiire, enanansi zihiire n'ebindi food stuffs ezi murikumanya eki barikweta grocery bikora smell endiijo. Aba nibabingwa bwanyima y'okuteekateekwaho kuba nibo bakanyiise kasasiro omu tauni ya Rushere n'okutaho okutiina omu batuura ngu babaasa kukwatwa endwara ezirikuruga omu burofa. Omuntu obaire oine sitooka z'ebika bibiri, eduuka kandi na grocery, naaba abaire naareeba naahwerwamu. Ebintu ebyo naabitundira omu duuka emwe. Eky'oburofa atakukireeba n'eky'ebintu ebyo kujunda bikanuuka. Simeero y'enanansi n'eminekye n'enyaanya, simeero yaabyo omurundi gumwe neekora ki? Neekora simeero mbi. Hoona abashuubuzi abarikuguriza omu katare nabo babaire nibetomboita ngu abarikuguriza omu tauni ahagati baabamaraho ba customers. Ti maduuka gonka agu murikureeba aha nguuto ngu ni gurosari. Abo abantu abari enyima omu mizigo baine ebintu ebi barikugura bakata omu mizigo then nibo barikuheereza abatembeyi. Mbwenu nikyo twagirira ngu abatembeyi bo immediately eizooba eri basitopinge. Batureeta twena omu katare, ku batureetsire twena omu katare abantu bagaruza gorosare omu tawuni. Hati itwe ab'akatare turi aho twashami kyonka titukukora. Ngu orikutunda amarwa gye naatunda enyaanya, aba saruuni baine enyaanya, ab'amaduuka boona n'orikutunda horuseero nawe aine enyaanya aine obutunguru aine ki, ebyo ebyerezo takataka byona biijwire omu tawuni kandi bikaba nibyendwa omu katare. Kwonka Aba n'obu baraabe nibagira ngu baza omu katare ka boona, nako kari omu muringo ogutari murungi. Gashakwa Paul Turyamureeba.